Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, liuhusi Institutu Superiór Cristal, realiza serimónia dedisaun ba dala 16 ba estudante finalista husi Fakuldade Siénsia Saúde, Departamentu Enfermajen no Parteira, ba programa bacharelatu no lisensiatura tinan akadémiku 2024. Vise-Reitór Institutu Superiór Cristal iha diskursu hatete, serimónia dedisaun ne'e nu'udar rekoñesimentu hodi fó títulu akadémiku ne'ebé ho profisionál nune'e kompete iha kampu traballu no implementa sosiedade nia leet. Serimónia dedisaun ohin la'ós de'it serimónia ida ne'ebé maka ita konsidera hanesan serimónia ofisiál de'it, maibé iha ninia signifikadu ho lisaun moris nian ne'ebé importante tebes atu dignifika no fó rekoñesimentu nu'udar ema akadémiku ida ne'ebé profisionál no matenek iha ita-boot sira-nia ida-idak, iha ita-boot sira-nia área ida-idak ne'ebé mak iha. Ohin loron, ita-boot sira ne'ebé mak agora daudaun finalista iha área enfermajen no parteira, hatudu daudaun provas ba públiku katak ita-boot sira preparadu atu tun ba iha kampu, no tun ba iha sosiedade, atu hala'o ita-boot sira-nia knaar. Dekana Fakuldade Siénsia Saúde husu ba finalista sira nafatin hatudu karakter intelektuál ne'ebé iha hodi serví sosiedade ho profisionál nu'udar profisionais saúde iha futuru. Wainhira simu ona graduasaun, la'ós termina ona estudu. Tanba ne'e, iha imi balun sei bá fali iha fatin seluk ka ambiente foun ne'ebé la hanesan, hakarak kontinua fali estudu, no imi balun sei hetan konfiansa hodi hala'o knaar nu'udar enfermeiru, enfermeira, parteira iha klínika ka iha ospitál sira ne'ebé fó konfiansa ba imi. Tan ne'e nafatin prepara imi-nia an atu halo servisu ho profisionalidade. No iha korajen atu hasoru dezafiu ne'ebé barak liután mak imi sei hasoru iha imi-nia moris loroloron nu'udar profisionais de saúde. Diretora Enfermajen no Parteira Hospital Nasionál Guido Valadares dezafia finalista sira no husu sira presiza habelar siénsia ne'ebé maka sira aprende ona hodi haklaken liuhusi prátika reál iha sosiedade nia leet. Ao mesmo tempo, mós hanesan alumni ISC, hakarak enkoraja ita-boot sira hodi labele sente kontente ho finalidade husi estudu ba loron ohin, tanba futuru nia midar seidauk atinje 100%. Presiza habelar no haklean prátika reál iha sosiedade nia leet. Matenek ne'ebé ita iha sei la hakerek iha ita-nia rentoos para ema hotu bele haree. Maibé, ida ne'ebé sosiedade presiza maka enfermajen i parteiras ida nia hahalok haraik an, oin midar no laran di'ak. Ha'u espresa sai ha'u-nia sentimentu loron ohin nian, kontente tebes ho prezensa ba judisium de ohin nian, tanba ida-ne'e nu'udar hanesan grau ida ne'ebé sai hanesan apresiasaun ida mai ha'u, nune'e mós apresiasaun ba ha'u-nia kolega sira seluk, hanesan profisionál saúde, nu'udar hanesan enfermeira, bele aplika ba sosiedade, bele aplika ba iha área, liuliu ba iha ita-nia nasaun Timor-Leste, atu nune'e sira bele kontente ho prezensa enfermeira no parteira sira no iha Timor-Leste. Entretantu, tuir ajenda, estudante finalista hamutuk 900 resin mak sei partisipa serimónia graduasaun, ne'ebé sei hala'o iha loron 30 fulan Dezembru tinan 2024, husi Fakuldade Siénsia Saúde, Fakuldade Edukasaun, programa bacharelatu, lisensiatura no mestradu.